hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Eko sama rombongan dari Citayam datang ke sini. Bang Eko sama rombongannya dari Citayam jauh-jauh datang kemari mau nyari kontrakan kosong di belakang. Ayo dah. Abang sembarangan banget. Lah gua? Bang, kalau kontrakan di sebelah rumah Bang Eko berderet. Oh, punya Bang Eko. Punya orang. Lu pakai nanya. Bang, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Eko datang ke sini. Gua belum tahu. Bang, tadi Bang Eko titip salam ke saya bilang begini, Bang. Dia punya salam bagaimana? Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Ya. Kalau bukan karena perempuan yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Eko jauh-jauh datang kemari. Lu bilang Bang Eko lantaran siapa? Perempuan di dalam. Di sini perempuan banyak, nenek-nenek maksudnya. Bang Eko, bilangin Bang, siapa perempuan itu, Bang? Mutiara Pancarani. Oh, Mutiara Pancarani. Bukannya Pancawarna kali ini. Kalian macan. Iya kan main. Oh, jadi Bang Eko menyak babenya ame rombongannya dari Citayam datang kemari lantaran anak juragan gue datang kemari. Benar. Bang Eko kagak salah lu tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Eko jauh-jauh dari Citayam datang kemari, tapi sayang tuh perempuan udah orang yang punya. Pulang, pulang, pulang. Oh, mendingan Bang Eko pulang kawin sama janda belakang. Yang ke ujung orang ada nyengir dong. Ya. Bang, kalau di Citayam kagak ada janda, Bang. Adanya apaan? Cabe-cabean banyak soalnya. Sembarangan banget. Bang, kalau kata Bang Eko bilang Bang curug cuk kuburan Cine, kuburan Islam Bang Eko bakal ngajiin. Begitu. Biar kata di dalam pemutiara udah yang punya, Bang Eko berkeras pengen jadiin, Bang. Waduh, jadi tetap keras. Bener. Mau dapetin pemutiara ke dalam. Gue bilangin terakhir kali ame lu Bang, ikan betutu mati ditusuk lu dalam kuali, lu kudu masaknya. Lu lihat di sini pemutiara punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen masuk ke dalam ada syaratnya. Ada syaratnya. Ada palang pintunya. Ada palang pintunya. Bang, kalau kata Bang Eko jangan kata palang pintu, palang kretek bakal digigitin. Wah, rayap dia. Gua lagi pantun kempes. Oh, lagi pantun. Buset, bikin gua erosi lu. Emosi. Udah ganti. Ganti silo nih gua nih. Bang, jangan kata palang pintu, palang kretek bakal digigit. Hah? Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah Bang Eko bakal turutin. Oh, jadi tetap Bang Eko bakal mau turutin? Bener, Bang. Bang, kuda lumping dari Kerawang kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping udah terang, Bang. Ada jagoannya pemutiara satu persatu. Yang mana jagoannya? Lah bajunya merah sendiri. Bang Eko! Ya. Kalau mau dapetin perawan sini kagak gampang begitu aja. Apalagi mau Mutiara. Ini mantan gua. Buset. Pacar. Hah? Pacar. Supir. Bang, ada sambut kudu ada jalannya, ada buah udah pasti ada kembangnya. Sebelum gua tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagaimana maksudnya. Woi, woi, ah. Balik. Dak, dak, ha, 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 dak, ha, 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 ha. Cukup, ini baru gua, ntar yang punya hajat turun. Jadi syaratnya kudu bisa berkelahi, Bang. Iya, tunjuk pukul, tunjuk kebolehan. Kalau lu takut gua pulang lagi rombongan lu. Kagak ada syarat yang lain, adu balap karung apa apa ini, Bang? Iya, kalau mau adu balap karung hadiahnya buku, lu mau? Bang, kalau masalah tonjok pukul, Bang, ini Bang Eko di kampungnya juara pukul, Bang. Wow, juara pukul main silat. Pukul bedung. Lu pakai nanya. Bang, kalau masalah berkelahi, kalau Bang Eko bilang ikan bawal di pinggir kali, abang jual, Bang Eko bakalan beli, Bang. Ya. Bintang tawan awan dihitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan bakal jadi sama Bang Eko satu persatu. Maju Bang Eko. Bego. Maju Bang Eko. Kalau dia maju siapa yang mau bayar? Enggang. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang mesti tahu yang namanya kalisamanan. Ya. Kalau mau tahu yang namanya jawara, nih, saya bukan sombong bukan permainan. Suaranya jauh. Hey! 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 aja, Dok. Ke kandang, ke kandang. Nah, abang mendingan minggir, kasih juragan saya masuk ke dalam. Enak aja gue dari tadi datang disuruh pulang. Lu yang pulang mendingan minggir. Waduh, bang, saya bilang sebelum juragan saya bang duduk di pelaminan kagak bakalan saya mau pulang. Eh, pelaminannya belum dipasang. Iya. Lu pulang kok mendingan, ha. Iya. Eh bang, kelape hijau, kelape puan, peti kecapi di tengah rawe. Udah cakep. Biar kata abang jago di mana kagak ada bang di sini jangan mimpi bisa jatuhin gue. Bang, ini hari-hari Sabtu banyak orang cari hiburan. Kalau emang kedatangan lu di sini cuma mengganggu satu rombongan, lu gue jeblusin ke comberan. Eh bang, silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu dengan kesadaran. Udah cakep. Nih hari kalau menang bukan jadi ukuran, yang penting kita jalin persaudaraan. Dari tadi aja. Kita berantem kagak ada. Awas lenceng bajunya, Bo. Iya. Bohong dong. Jangan menendang-nendang aja. Kendaraan nih. Pegang lembek, pegang lembek. Gimana, Bang? Gimana udah jatuh tuh? Hah? Ini saudara belum turun, saudara. Lo mau apa lagi? Lah, hati-hati kalau bicara dengan saya. Kenapa? Abang punya badan gede, Hah? saya punya badan gede. Otot kawat tulang besi, gigi kawat tukang selfie. Mit, lawan Mit. Kan jatah gue nyari. Iya. Lah, lu mau lawan gue? Gua lawan lu. Lu kagak takut gue pantunin? Pantun apa? Bang beli pare harganya 1000 itu pare beli di Hong Kong. Begitu. Lu jaware muka lu pada berbulu, lu jaware apa sunggokong? Lu juga. Ada teman sendiri dah. Pantun. Gua juga punya pantun. Apaan pantun lu? Kata abang beli sekuteng, duitnya bang beli cireng. Wih cakep. Abang besok datang, muka abang kayak goreng. Girang banget lihat lu. Lagi lu nganggap lu gede banget. Gigi lu renggang-renggang kayak kontrakan jeleduk. Iya. Gua baru tuh nggak jagoan pakai pempes. Mana pepes? Satu tebel banget. Begitu. Eh, lu jangan ngomong kayak orang nggak kayak kontrakan gedung. Kenapa emang? Lu nyengir aja. Bang Mat hitam makan alpukat. Ah. Dia beli premen sama beli sagu. Terus? Lu belum berantem muka lu udah pucet banget. Lu pulang dulu sono. Kenapa? Nenek nama lu. Ya. Pelit banget lu. Apa beneran PA? Mulut lu bau. Ini hari gua banyak cerita, ke banyak tanya, kita adu aja punya kemenangan. Lu ngajakin gua berkelahi. Berkelahi. Bang, di 02 ada Prabowo, di 01 ada Jokowi. Di sini lu jangan so jago, mending kita buktiin siapa yang bakalan mati. Boleh. Tas, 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 tas. Mau kemana lu? Kemarin gua puyeng. Main begitu aja lo main puyeng. Tes, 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 tes. Tes, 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 tes. Bapak narik saya. Tas. Berantem paling berisik kayak kucing kawin. Nyari duit susah juga. Sono lu ngapain sini? Tuh bang, gimana bang? Nih yang paling sakti. Yang mana bang? Nih kendi. Buset. Sembarangan. Nih kepala bidan. Kagak ada lagi yang gedean. Apaan yang gedean? Ini acara kawinan apa acara ulang tahun? Acara kawinan. Kok manggil badut? Yang masih badut siapa? Ini. Buset. Gue jago. Oh lu jago. Lah, gua. Lu bener jago di sini. Gua jagonya di sini. Kebenaran bang, di rumah saya ada biang belum telur. Kata gua ayam, soek. Makanya lu jago. Maksudnya jago berantem. Eh jadi biji mana? Ah, biji apaan? Yang kayak orang-orang. Biji mata lu, soek. Bagaimana? Oh udah ganti. Udah ganti dari dulu. Ya lu maklum aja kalau gua salah. Eh, emang kenapa? Gigi gua nggak rata. Oh. Tadi lu bilang gigi lu kagak rata. Iya. Bang, emang kalau dari Citayam begitu modelnya? Sama semuanya sama. Giginya pada kagak rata. Ntar satu sanggar kompak giginya semua begini. Lu satu sanggar, no, dia masuk sanggar kita dong. Pengantin. Eh, dia anak sanggar juga. Anak sanggar. Oh, salah gue. Abang gua. Abang lu. Lagi abang jagoan dari Citayam modelnya kayak selebritis. Itu gigi pakai dicerek. Eh jadi abang mau bagaimana? Eh, ini hari bagaimana aja jadi. Eh mau berkelahi apa mau joget? Eh, ini hari berkelahi joget. Jadi. Abang kagak takut sama saya? Siapa lu? Eh asal abang tahu. Kenapa? Macan cium tangan sama saya. Macan. Buaya saya suruh beli rokok. Lu sebenarnya jagoan apa pelatih sirkus? Semua binatang bisa lu suruh. Gua. Yo. Eh polisi tidur gua injek. Lu ngomong apa? Lu ngomong apa? Polisi tidur gua injek. Emang itu tanggul, soek. Lu kalau ngomong sembarangan, Emang gua salah? ya kagak salah. Coba ya. Nih, Tangan lu bau ikan asin. kagak. Biar kayak selebritis, ya, ikan asin jadi ngetop. Oh begitu. Iya. Oh jadi kedatangan lu jauh-jauh dari Citayam kemari mau bicara main sakti-saktian. Iya. Eh asal lu tahu aja kalau gua udah melangkah dari rumah, amenya babe gua belum berantem ame orang belum boleh pulang. Maksud lu? Gua belum dibayar. Gua kirain lu jagoan. Lah. Eh gua kagak mau lama-lama. Kenapa? Eh gua kagak perlu pakai otot. Kagak pakai otot bagaimana? Kagak usah pakai berantem. Kagak usah pakai berantem. Gua kasih lu tebakan. Tebakan apaan? Kalau lu bisa nebak, gua pulang lagi satu rombongan. Jadi? Eh binatang-binatang apa yang hurufnya cuma satu? Tuh kan. Binatang apaan? Kuman. Salah. Banyak, Ikan. Banyak. banyak. Kuda. Empat. Yang satu huruf. Ayam. Empat. Makanya sekolah. Gue udah sekolah nih, coba lu dengerin. Sekarang gue nyerah. Lu punya jawaban? Itu binatang yang ada satu huruf apa namanya? Lu mau tahu? Apaan? G aja. Tuh kan. Orang kata jawaban tolol dia doang. G aja. Itu mah gajah tolol. Sebel banget itu udah sampai mikirin. Kan aja. Satu doang. Ini satu apaan? G aja. Gajah, soek. Kagak ada yang lain, G aja. Kagak ada yang lain G aja. Tetep aja lu sambung gajah. Lah lu girang banget. Gua marah. Lu baru tumben lihat gajah marah. Buset, lu kata gua. Lemes amat jadi orang. Eh lu mau bagaimana? Eh, ini hari bagaimana aja jadi? Eh! Ya, apa sih? Dia bantu-bantu aja cuma teriak-teriak sih. Lah mulut-mulut siapa? Iya, gua tahu mulut lu. Bacot, bacot. Bacot lu. Majalah buat lu. Masalah renggang. Kalau ngomong Ganti lagi. ganti lagi. Eh! Jangan teriak-teriak. Ngomong pantun. Pantun. Kentang bukan sembarang kentang. Eh, tahu? Eh kentang diambil dari kuit. Ah, Coba-coba lu di sini nantang. Ya. Gua kejar lu jatuh telentang. Gua masukin lu ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Capek gue. Iya. Bang, jalan-jalan ke tepi muara enek metro mini disangka maling. Maksud lu? Baju lu boleh jawara, semalam lu pakai rok mini sama legging. Lu ngintip. Ngintip lu ngajak gue, soek. Abang bayar. Ada benteng. Lu main jangan jauh-jauh lu. Kenapa? Katanya lu lagi nyusuin. Nyusuin, lu main, lu mau gunting. Soek, nyusuin. Lu lagi nyusuin katanya. Keluar. Tenang pengantin yang garuk-garukan itu. Oh, mau nyawer. Gatel kali bijinya. Gua kirain mau nyawer. Ayo lah, Apaan ayo? Pasang kebo-kebo. Budak-budak. Eh, zaman now, Tung. Eh, zaman now apaan sih, Don? Kebo-kebo sekarang. Eh, di mana juga lu belajar dari ujung ke ujung ada guru tetap aja kuda-kuda tolol. Eh, zaman modern. Zaman modern bagaimana? Kebo-kebo. Kuda-kuda. Kuda kakinya berapa? Empat. Kebo. Empat. Sama aja. Ayo kebo. Buset. Apa lagi? Musrek. Musik. Kenapa lu? Duit. Balik bola rokok. Mau ke rumah sakit. Eh. Bang, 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 ntar lu, Bang. Wah, lu. Lu, Tung, banyak anak kecil, Tung. Gua juga tahu banyak anak kecil. Lu bikin tontonan yang jadi tuntunan. Eh, gua udah kasih tuntunan yang benar. Tuntunan yang bener apaan? Lah, Yang sopan berantem. gua tadi udah sopan. Sopan apaan? Gua nonjok lu nendang. Gua nangkis. Nangkis lu pakai kaki. Pakai tangan. Buset, nih gua reo nih, gua reo. Lu reo gua. Gua tanya lu. Reo. Gua tanya. Ya, gua lihat lu ada kaki. Ada pakai tangan renggang. Kaki. Tangan. Gua nonjok lu gini. Gua nangkis. Pakai kaki. Pakai tangan. Nih. Gua kira paha. Buset. Kata paha. Paha atas. Emang ada lu Kentucky main paha atas aja lu. Wah, bikin emosi. Eis, Guys, guys. Foto mana nggak foto? Di ngumpet giliran gue. Nggak ada, nggak tahu. Ngomong fotonya di belakang. Oh, sibuk SMS. Eis, Hey, eis. sama aja gue mindahin lemari nih. Mana aja lu? Ayo bangun, Apaan sih? bangun, Bangun kemana? bangun. Oh iya, maaf, maaf. Lu bangun. Lah, tuh bagaimana bang? Eh, buat apaan sih? Bangun injek-injek hebat. Nyari penentuan bang. Penentuan. Apaan bang? Lu lawan abang gue yang sedih. Ini lawan gobang nih. Gobang, gobang. Gobang. Gondrong bangunan. Mas Ali. Paling sakti, paling pintar, yang bikin map jalan dia nih. Gimana bang? Apa ya bagaimana? Jagoan abang udah pada kalah semuanya. Lu mau balik lagi rombongan lu gue bilang. Kepang tanggung bang. Oh jadi tetap kalian ngerti. Ini hari mau keras apa boleh buat. Bang nih hari gua gak banyak bacot sama lu, duit jigo pasang dadu pukul tong-tong kayu cereme. Ini hari dua jago mereka tentang rame-rame. Pakai tenaga dalam gua. Aku kan cuma begini doang. Begini doang. Ya lu mau mukul apa gua mukul? Lu pasang kalau gitu bang. Hah? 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 Hei! Hei! Hah? Hei! Udah satu aja nih. Mabrak lu kejar. Gua bacok gua kali lu. Hah? Hah? Hei! Hei! Beneran ya bang, bukan beneran. Campur dendam. Penalti. Tuh, tuh bang, bagaimana bang? Jagoan-jagoan abang udah jatuh semua. Apa bang Eko sama rombongannya dari Citayam udah boleh masuk ke dalam? Eh, ntar dulu. Lu masuk-masuk aja ke dalam. Ini pantatnya miring. Singit ini jalan singit. Harusnya bagian Benny nih. Udah.